Recuerden siempre que tienen que bloquear las llantas traseras para que no se mueva el carro y apagar su auto para que pueda escuchar el sonido de la balinera cuando está dándole vuelta a la llanta, ¿me entiendes? Bien importante eso, siempre tener las medidas de seguridad, ¿ok? Lo que van a hacer es que van a poner el jack y van a levantar la llanta, ¿ok? Entonces van a comenzar a darle vuelta a la llanta. Como pueden ver, esta llanta está forzada y un carro con la llanta forzada no puede andar. Se detiene como si tuviera los frenos pegados. Entonces cuando le das vuelta hace ruidito. Hay que cambiarle el rodamiento. Comparta, like, estamos aquí para servirle siempre, ¿ok?